Matè ghâbây apa ghellâ', Buk? Bo, mayu, mayu, rekam, rekam HP-na. Ayo, Indiana keluar arè, ayo. La, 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 la. La, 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 la. Yella. Mari, oh, mari, mari, baca sholawat Nabi, agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 mari. Empiyan, Rè, Buk. Jhâ' pakabiyasaan mon lakèna dâteng ollè berkat, pas dhuli èbitong bârnana jhâjhânna. Pèttong bârna, Ka', bâri' enjâ' 11 macem, èko. Ajâ mapanas ka kopèngnga lakèna kakè, yu. Ambuwi. Arè cè' tètèna, rè, Ka', arè, arè. Aro. Anèka dhâggi' kapan molod tangghâl 25, ghu ta' èbitong. Karè kapètto sè ghi' ta' amolod. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'una masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Basit, ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Aziz, ajunan Kyai Solihin, ajunan Kyai Mahfuz, ajunan Kyai Punali, ajunan Kyai Thohir Jazuli, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir tor alèngghi dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Jajaran tokoh masyarakat, secara khusus Bapak Amin Mustajab selangku pemangku Dhisa Batokaban beserta aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel yang hadir tanpa terkecuali. Shahibud da'wah wa shahibul manzil. Èngghi ka'dinto Abah Haji Thohir beserta Umi Hajah Kulsum, juga Umi Aisyah atau Ibu Khalidah, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ka sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apangghi, apolong, asareng dâlem kabâdâ'ân sehat, langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at, mandhâr ta' karowa apolong è Tokaban, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan bi' Allah pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on, samoghâ'â sadhâjâ sè hadir sa'at mangkèn, kaulâ bân ajunan, tamaso' dâ' ka kalompo' bân golongan, tamaso' dâri orèng-orèng sè èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ. Sehingga kalabân ngaollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, Kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing sama sakalè dâ' ka naraka. Bân ka'dinto kaontongan sè palèng nyata. Orèng sè ontong nèka è akhèrat èdhâbuwâghi bi' Allah, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz." Pasèra orèng sè palèng ontong? Orèng ontong nèka budiyân orèng sè èpajhâu dhâri naraka. "Wa udkhilal jannah," manabi ampon jhâu dhâri naraka, tanto èsabâ' ka sowarghâ. Karna è akhèrat nèka kennengngan coma duwâ'. "Wa maddaru illa jannatul limanittaqa, wa narul liman lam yattaqillaha fa'laman." Akhèrat nèka kennengngan coma duwâ', mon ta' naraka, sowarghâ. Mon ta' sowarghâ, naraka. Pasèra orèng sè ontong? Orèng sè èpajhâu dhâri naraka. Allah ta' adhâbu, "Sèra sè ontong? Orèng sè maso' sowarghâ." Enten, ta' èkabâlâ orèng sè maso' sowarghâ, hadirin, orèng sè ontong nèka. Anapa mè' ta' èkabâlâ orèng sè maso' sowarghâ? Karna mon sè èbahas maso' sowarghâ, kaulâ bân ajunan nèka budiyân bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Kaulâ bân ajunan nèka sadhâjâ bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Ompama bânnya' dhusa, pagghun maso' sowarghâ. Ompama bânnya' salana, pagghun maso' sowarghâ. Ahli ma'siyat, pagghun maso' sowarghâ. Kèng èporpor ghâllu. Dhâddhi èkorsep ghâllu, ètendhes ghâllu, èkombâ ghâllu, èbegghâ ghâllu, bhâru marèna maso' sowarghâ. La, mangkana èbahas salamet nèka bânnè orèng sè maso' sowarghâ. Karna mon abahas orèng maso' sowarghâ, bisa saja sabellum ka sowarghâ ghi' ka naraka. Tapè mon sè èbahas, sèra orèng salamet, orèng sè jhâu dhâri naraka, berarti orèng nèka pastè maso' sowarghâ, ka naraka. Wah, angèn. Otabâ ka angèn janda dinna' rè. Sarongngè ka'-bukka'. Bâlato-lato dhâggi'. Ca' ghellâ'. Tao apa ka kènè'-kènè'? Apa, Bi'? Sarongngè sèngkap. Dhâddhi orèng sè ontong nèka, hadirin, pasèra orèng tokabân sè ta' nyeddhing ka naraka sama sakalè, nèka orèng sè ontong. La, ambulanna nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Anu nèka, èteppanè getaran salon nèka. Nèka dhâggi' ghulâ kapan nyenthak polè, amonyè polè. Saèyan jhâ' kunci pola labângnga. La, cara sè palèng ghâmpang onto' ta' nyeddhing ka naraka nèka orèng sè èghibâ bi' Nabbhi Muhammad kalabân syafa'at. Pasèra orèng sè palèng ghâmpang budiyân ta' nyeddhing dâ' ka naraka? Cara sè palèng ghâmpang kaulâ bân ajunan, dhigghâl makè dhusana bânnya', dhigghâl makè salana bânnya', dhigghâl makè ahli ma'siyat. Kèng mon èghibâ bi' Nabbhi Muhammad kalabân syafa'at, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing ka naraka, hadirin, sama sakalè. Amin, Allahumma. Kaulâ serrèng bâdâ mè' kodhu è akhèrat, è dhunnya bhâi. Sampèyan dhâri tokabân entar ka Sorbhâjâ ngèbâ narkoba. Bahaya napa ta' bahaya? Sampèyan dhâri tokabân ka Sorbhâjâ ngèbâ narkoba, hadirin. Narkoba sè èghibâ bi' sampèyan. Sampèyan jâ, mon sè ngao Kona. Kecamatan Kona. Sorbhâjâ, kèng mon sè ngawal sampèyan ka Polsek Konang, bi' polisi Beliga sampèyan ta' kèra èambâ'. Padahal narkoba sè èghibâ. Bi' Galis ta' kèra ètangkep, padahal narkoba. Bi' polisi Tanah Merah ta' kèra èpaambu, padahal sampèyan ngèbâ narkoba. Dâpa' ka Kenjeran sampèyan ta' kèra èokom, padahal sampèyan ngèbâ narkoba. Ma' lolos sampèyan. Sè ngèbâ orèng paraddhu. Bânnè tako' ka sampèyan, tako' ka mobil coklat è adâ'na sampèyan, ro. Jelas? Padâ budiyân. Pabânnya'è dhusana sampèyan. Pabânnya'è ma'siyat sè èkalako sampèyan. Kèng mon Nabbhi Muhammad sè ngèbâ sampèyan, malaèkat ta' kèra maambu sampèyan. Dhusana sampèyan ta' kèra èkèrèna mon sè ngèbâ Nabbhi Muhammad. Amin, ko', Ka'? Cengngeng. Lakar sanèka makè ghulâ mon kennyang sengka sakan dâ'. Repot manossa nèka. Lapar sengka, kennyang sengka. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan mangkèn amolodhân nèka. È Madhurâ nèka, bu, ta' è bârâ' ta' è tèmor, molodhân nèka, hadirin. Molodhân nèka napa tojjhuna? Bân taon sampèyan, biayana polowan juta. Mon enga' mangkèn nèka bânnè polowan, atosan nèka. Atosan juta mangkèn. Ma' dhâghâ-jângajâ ghâllu, sèttong tojjhuna. Mè' pola, mè' pola kalabân molodhân nèka ghulâ bân sampèyan budiyân èkèrèmè aèng. Tor sakalangkong. Kèn, dântè' sponsor ghâllu. Tèghâl sè bukka'. Abah Haji Tohir, ngghi. Abâdhâghi biaya sampè' ajutaan. Arep ayu apa? Arra, padâ ta' tao. Orèng èlè'-ghellâ'. Majhâdhi' nèka tadâ' bahasa Indonesiana. Tot, arèna teppa' ka arè Sennèn, bâktona para' adzan sobbhu, Suwaibah laporan ka Abu Lahab, "Tuan, Nyai Aminah lahir, Tuan. Nyai Aminah lahir. Saya dari sana sekarang. Mari kita ke sana, Tuan. Nyai Aminah lahir." Lahir Suwaibah. "Iya, Tuan. Anaknya berubah." Lakè' apa binè'? Berubah. Ana'na berubah. Dâ' iyâ, ro? Aghellâ' polè, kaghellâ'. Lha, bahasa Indonesiana berubah apa? Iyâ, berubah jiyâ. Mar jhâlâ. Wuh. È kanto mon tanya, lakè' apa binè'? Berubah ghi. Lahir, "Iya, Tuan, anaknya berubah." Bahasa Indonesiana berubah apa? Cè' adâ' bahasa Indonesiana berubah, jâ. Iyâ, lagi dingngaghi ra apa coro' noro'? Engkabin sakalè bi' ko'. Ana'na lakè' apa binè', Suwaibah? Ana'na lakè', Tuan. Polana èkabâlâ lakè', jhâ' sakènga binè' kan Abu Lahab nèka todus. Bengkes ponakanna binè' kan. Polana èkabâlâ lakè', Abu Lahab bhunga. Dâri romana nèka berka' kalowar, entar ka Ka'bah, alèng-lèng è Ka'bah, sambi ajogèt, sambi anye-nyanyèyan, "Mongko ngènè ko' diban." Arè pamolè kadâ' rè, Ka'. Arè. Nèka, nè. Nèka. Panitia, panitia, nyergi sepeda terakhir. Di, di, mulai di. Di. Mulai. Abu Lahab nèka bhunga. Bâkto lahèrra Nabi Muhammad, anapa mè' bhunga? Polana sampè' agèt-jogèt, sampè' anye-nyanye. Suwaibah budhâk binè' nèka pas èmardhika'aghi bi' Abu Lahab. "Suwaibah, kakè mardhika, kakè bânnè tang budhâk, kakè dâmma abâ' satèya." Sakèng dâri bhungana Abu Lahab polana ponakanna lakè'. Suwaibah polana èmardhika'aghi bi' Abu Lahab. Suwaibah abâli polè ka dâlemma Nyai Aminah. Suwaibah nèka sempat nyosowèn Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sebelum nyoso dâ' ka Siti Halimatus Sa'diyah, sempat nyoso dâ' ka Siti Suwaibah. Mè' bisa nyoso ka Suwaibah, polana Suwaibah bi' Abu Lahab èmardhika'aghi. Hadirin, Imam Jalaluddin As-Suyuti pas adhâbu, "Khuffifa anhul adzab kulla yaumil isnain." Abu Lahab nèka bân malem Sennèn sèksana èparèngan. Sabâgiyân ulama adhâbu, bânnè coma èparèngan, tapè Abu Lahab bân malem Sennèn, bân arè Sennèn sèksana prèi maso' Salasa. Ma' bisa prèi sèksana Abu Lahab bân malem Sennèn bân arè Sennèn. Polana toman bhunga bâkto lahèrra Nabi Muhammad malem Sennèn. Dhâddhi Abu Lahab polana bhunga dâ' lahèrra Nabi Muhammad, sampè' Suwaibah èmardhika'aghi. Nabi Muhammad ka'dinto Abu Lahab makè maso' naraka. Jhâ' Abu Lahab nèka kafir, Ka', maso' naraka. Kèng makè maso' naraka Abu Lahab, ta' padâ bân narakana orèng kafir sè laèn. Bân arè Sennèn Abu Lahab nèka prèi sèksana. Bân arè Sennèn Abu Lahab nèka ta' èsèksa. Bânnè karo kèng ambu sè èsèksa. Tapè polem-pola Abu Lahab nèka metto aèng susu, hadirin. Abu Lahab bân malem Sennèn bân arè Sennèn nyopcop pol-empolla. Sè laèn ahli naraka bân nèka lapar. Sè laèn ahli naraka nèka arjhâng. Abu Lahab bân malem Sennèn bân arè Sennèn ta' arjhâng bân ta' èsèksa. Mè' ta' arjhâng? Nyopcop pol-empolla, dhi pol-empolla kalowar aèng susu. Ma' bisa kalowar aèng susu? Bâlessanna Allah ka Abu Lahab, polana Nabi Muhammad nyoso ka Suwaibah. Gara-gara Suwaibah èmardhika'aghi bi' Abu Lahab, aèng sosona Suwaibah sè èdhâ'âr bi' Nabi Muhammad èghântè'è è naraka, sehingga Abu Lahab makè maso' naraka ta' padâ bân rèng kafir sè laèn, bâdâ prèina bân malem Sennèn bân arè Sennèn. Abu Lahab makè maso' naraka bâdâ bhidhâna bân rèng kafir sè laèn. Abu Lahab ta' lapar bân ta' arjhâng bân malem Sennèn bân arè Sennèn. Ma' bisa? Gara-gara toman aneng-senneng bâkto lahèrra Nabi Muhammad. Padahal Abu Lahab nèka kafir. Padahal Abu Lahab èkoca' calaka bi' Al-Qur'an kalabân ayat, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Kèng makè Abu Lahab kafir, makè Abu Lahab èkabâlâ calaka, bân malem Sennèn Abu Lahab ta' calaka. Mon Abu Lahab saos bân malem Sennèn ka'dinto prèi sèksana. Gara-gara toman bhunga bâkto lahèrra Nabi Muhammad. Parèng tokabân sè dâgâ amolotan abi' polowan juta, mangkèn abi' atosan juta nèka, pas ta' salamet dâ' remma, hadirin. Jhâ' ghulâ bân sampèyan Islam, jhâ' sampèyan sè bhunga bânnè marghâ lakè', kèng polana sè èlahèrraghi nèka orèng sè dhâddhi utusan bur-lebburna Allah sè anyama Muhammad Rasulullah. Mon Abu Lahab saos ta' arjhâng bân malem Sennèn, napa-napa polè orèng tokabân sè Islam nèka, hadirin, pas ta' salameddhâ. Kaulâ bân ajunan kalabân amolot, jhâ' kobâtèr, pastè maso' sowarghâ, pastè èghibâ bi' Nabi Muhammad, pastè èghibâ bi' Kanjeng Nabi dâ' ka sowarghâ. Amin. Allah. Teppa' ka rèng apa dinna' rè? Mon è attas mathetteng, è bâbâ toro'aghi, Ka'. È attas la karè ajeng-ghulujeng, pas è bâbâ malèca' ta' aghuli, beh, bânnè, hai, ko. Maksodda mon sè, mangkèn dingngaghi, Bu', pentong dingngaghi, Bu', Bu'. Maksodda, Bu', marè bhârengngaghi, Bu'. Maksodda mon sè acaramah nyarèng semangat dâ' è bâbâ. Amin, dâ' iyâ. È attas la teng-blunteng aghulubuk dâgâ pellowan è bâbâ la paham matè. Lesso. Neng è bâbâ lesso. Mara ongghâ ka attas, ten-ghânten ko' sè neng è bâbâ. Ma' lè tao ngapa rassana è attas. Huh, nyangghu ta' lesso ngara acaramah rèya. Neggu' mik rè mon abit. Wah. Pamolè kadâ' bibbi' jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana hadirin, sè bisa amolot torè amolot. Sè lo' bisa jhâ' jâ-ngajâ. Ghi. Kèng mon bisa torè jhâ' sampè' ta' amolot, mè' pola nèka budiyân dhâddhi hujjah. Mon Abu Lahab bhâi salamet, pas rèng tokabân ta' salamet dâ' emma, Ka'. Amin. Aduh. Kasep. Molèya ko'. Bâdâ carètana. Hah? Ghi' tangè. Ghulâ kolè tonga ghi' ngallèya ka Kelbung. Mangkèn ampon pokol 12. Korang ngonjhâng dhibi'. Iyâ, terro nè'-binè' dimma toman ta' korang kakè, yu. Korang ngetto. Iyâ, mon sè è bâbâ mè' ta' korang, jhâ' karo dâ' iyâ, bâdâ sè lebur aghellâ'. È attas rè nyagu ta' lèca' bi' kakè. Hai hoi, hai hoi. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr, dhâr salamet kabbhi, ghi. Dhâr bhâjjhrâ kabbhi, ghi. Kèng ta' langkong, jhâ' jung-ejjungan. Amolot, amolot, kèng jhâ' jung-ejjungan, ghi. Empèyan rè, Bu'. Jhâ' pakabiyasa'an mon lakèna dâteng ollè berkat, pas dhuli èbitong bârnana jhâjhânna. Pèttong bârna, Ka', bâri' enjâ' 11 macem èko. Ajâ mapanas ka kopèngnga lakèna kakè, yu. Ambuwi. Arè cè' tètèna rè, Ka', arè, arè. Aro. Anèka dhâggi' kapan molod tangghâl 25 ghu ta' èbitong. Karè kapètto sè ghi' ta' amolod. Aduh, yu. Ambu, Ibu, ambu, Ibu, ambu, Ibu. Campo dâ' iyâ, Bu. Tèghân, sè mampu lè amolod, sè ta' mampu dhiyâ sè jâ-ngajâ. Kèdhi' adubellâsân ka masjid, padâ ta' mampu ta' apa-apa, Ka'. Jhâ' jâ-ngajâ, jhâ' jâ-ngajâ. Manossa nèka noro' kamampuan, jhâ' sampè' tang taotang. Iyâ kèng mon bisa jhâ' sampè' ta' amolod. Rajâ kènè', napa ca'na kamampuanna sampèyan? Ma'lè kaulâ bân ajunan padâ salamet. Ma'lè èghibâ bi' Nabi Muhammad. Mon Nabi Muhammad sè ngèbâ, adâ' ta' salameddhâ. Amin. Mon bâdâ sè ngèbâ, adâ' ta' bhâjjhrâna. Kholil Yasin nè, Ka'. Kholil Yasin nè. Toman kaonjhângan ka Pèlengnga'an. Kol 10 nga' mangkèn pagi nè. Teppa' ka pasaran. Rammè orèng. Mobil ghulâ cekka' ta' nèng lèbât. Ghulâ nelpon ka panitia, "Panitia, konè'è bân sepèda, mobil ghulâ ta' nèng lèbât." "Enten, Kèyaè, ta' nyaman, Kè, mon konè'è bân sepèda, èpakosè ling-jhellingnga orèng. Èkonè'na bân mobil." "Mon mobil ta' bisa lèbât, rammè orèng," ca'na ghulâ. "Èkawal, Kèyaè, mon bâdâ sè ngèbâ pagghun lèbât, adâ' ta' lèbât." "Yâ, atorè," ca'na ghulâ. Alhamdulillah, èkonè'è bân mobil lèbât ghulâ. Mè' ta' lèbât, jhâ' èkonè'è bân ambulan. Èngènjhâmaghi ka puskesmas. Ghulâ bhâi pamaso' ghellem ambulan ajâ. Adâ' è pasar orèng nyèmpang kabbhi, "Bherri' lèbât, bherri' lèbât." Mè' ta' èberri'in lèbât, jhâ' ca'na orèng mayyit. Sè bâdâ è dâlem almarhum rèya. Ghâjâ' ngèjhâ' la'-ghellâ', yu. Ngètèk engko' tako' binè bâdâ sè aghântè. Haram cè' sossana ghulâ ngala' tasbih apa sè lo' èbâca, jhâ' karo duwâna pètra sè ta' èbâca bi' ghulâ. Bâca kabbhi, "Allahumma odi', ya Allah, Allahumma odi', Allahumma odi', odi', odi'." Alhamdulillah, dâpa' ka roma sèng malemma odi' ongghu. Bâh, arè' maksodda lo' matè. Adhu, ka. Dâ' sè acara marèna ghu jhârângkong engko' bi' kakè. Bâ ghulâ tako', kan bâdâ è Facebook orèng ngeprank, tema matè pas matè ongghu. Haram ghulâ tako' pas matè ongghu. Ternyata odi', Bu. Ghulâ mèkkèr sanèka, hadirin. Kholil Yasin nèka bânnè ana'na kèyaè, Ka'. Ana'na rèng tanè ghulâ, Ka'. Ana'na rèng malarat. Ta' andi' èlmo, budhu. Makè ana'na rèng tanè, makè ta' andi' èlmo. Mon èbâddhâi ambulan. No' jhâbâr, no'. Dhâddhi bânnè èjhelling Kholil la, èjhelling ambulanna bi' orèng. Padâ rèng Tokabân, dinah makè rèng Tokabân ahli dhusa, padâ bân Kholil Yasin. Dinah makè rèng Tokabân ahli ma'siyat, padâ bân Kholil Yasin. Kèng mon sè ngèbâ Kanjeng Nabi budiyân pagghun maso' ka sowarghâ, ta' ètèngalè rèng Tokabânna, ètèngalè Kanjeng Nabi sè ngèbâ dhâddhi katowa rombonganna. Amin, Allahumma. Siap ta' siap amolodhân? Siap ta' siap amolodhân? Pon, mandhâr dâpa'a kamolodhân taon dâteng. Dhâr ghi' nyapo amolodhân polè. Amin, Allahumma amin. Demikian sekilas info. Kami beserta seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjut setelah pesan-pesan berikut ini. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di Tokaban ada janda pirang, saya mau menikah lagi. Apa mèlè ghellâ'? Lebur. Allah, lebur yang unyil binakana kok. Pon, saka'dinto, sapora, sanaos sampèyan ghâjâ' sè bâdâ pa' dâr bâdâ manfaat, ènggi, Ka'? Bi', langghi kèlo' madâ' remma langghi kadâ'. Hah? Matè ghâbâlâ bâghellâ', Buk. Bo, cè' ghâbâlâ bâghellâ' ta' osa pidato, langsung anyanyè kok. Oh, mayu, mayu, rekam, rekam HP-na. Ayo, Indiana keluar arè, ayo. La, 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 la. La, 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 la. Yella. Nèka molodhân ma' mènta lagu India, sampèyan, Bu. Molodhân nèka mon alagu, lagu sè bâdâ kaètanna bân Nabi Muhammad. Mari, oh, mari, mari, baca sholawat Nabi, agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 mare, mare. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.